pójdź sam. No, ale to ja chciał wyjść sam, A jak tak, z ciężej że- góry z ja. basena. Tu. No hopyk. Efekt. Efekt. Na rojcy tak nie ma. Speed flower. No, kurwa, ja. Speed tree. Speed tree. Gibkie blumy. Dobre. Ja. Dowamy. Do wiela to jest, a to gibko pójdzie. Hopie, to idzie szybciej No niż widzę. Francja tam walczyła. No, białofana. Pełony. Kurde, Ciu, przećurawiłem synka. A żeś dostał? Ja- Albo nie. nie. Dostał żeś. Lejty. Tu nie ma odbijanego. Zabił żech, aj żech lek. No. Co No. zrobić? A po SK to będziesz nagrywał potem, to się muszę w Ancu. Jo wszystko hopy nagrywą A ty to leci wycinasz potem? od samego... A ja nie wiem, zobejrza. Hopy, bo ja się A, mógł ten, spytać. a oblek żeś się w Mój tata Ancu będzie to oglądał, ja muszę mu powiedzieć, w której... ogolił, żeś się... Ja. Parfina żeś się tym dał. Jezder, a żech... Dobra, zabił. A wiesz co ci powiem? Nie wiem. Jak ja tak patrzę, jak się sam ciulają Wiela sam hopa, jezder. między tymi barakami, nie? Hopek, Schlachtfeld 3. To mi się zdaje, że Się to jest... zdob. Jak albo na Cidrach zdawo. budują ten nowy, już zbudowali ten nowy, ten. Kaufland. A, Kaufland. Ty... Nie, Nowy- to nie wiem. Hopie, handel. Schaberplatz. Ja? Hopie tu na Schaberplacu, tym nowym, co na Cidrach tam To ja teraz. nie wiem, bo ja nie To są budował takie, to sam. będzie w ciule takich budek. I oni, ja nie wiem, czy oni tak właśnie nie będą w pierwszy dzień. A makrony będą. Makronów to nie będzie. Makrony to są zawsze w Łazienkowskim Ciderfest. kościele. Panie, jeden strzał, dwa trupy, jolo! Dobre. Jo jada hopek, jo jest trzeci już. No ja, że chlik. A ty robisz za ten szwarszutce. Kurde, Szwarc miałem, wszyscy- jakiego miałem killstreaka teraz? Flinten vibe. Ilu zabiłem? Nie wiem. Nie Chyba dużo. Jeny. Ach, das ist einfach schrecklich. Das war zu einfach. Hello, Bonkon, can I give you my address? Artik 15. Keine Server, nur für Geld. Keine Server. Nur für Geld, Nee. was bedeutet meine Oh, Ciuluzoty? eine Gewehren. Kaputt. No. Flinten vibe, oh mein Gott, du bist tot. O, a to zaraz ki będzie koniec. To my już sam ku końcu idziemy. Ja, to jest ku końcowi, stary. To już jest opie im Augenblick. Ciule, a tela tego było. To my się nie nagrali. Wyłącz to. Wyłącz to pieroś. Dobra, ja biorę teraz na ten. Ja biorę do czołgu. To dowej. Lecimy. Powiedz mi, chcę wejść na serwer i piszesz, żebym ściągnął jakąś wtyczkę, bo No to ściąg wtyczka, a nie pik z na chroma fleków. to włącz, a nie na inne. Dowej, obiera Obiera tanki, pelotka. a jadymy, syn. Nie! Wzięli mi! Hopie, ją ostał bez niczego. Do mnie, pójdź sam, a w los w ktoś. Czekaj. O, dowej, ja O, ci- dowej, no dowej, o, jadymy. dobra, jadymy, opek. Już w samo... Jadymy, co jest najbliżej, na E. Tu jada po lewo. A opy, jak on kręci, oby miał ta ręczno bręcza. Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, jeżeli wyświetliła wam się reklama, to znaczy, że nie macie adblocka i to jest bardzo dobrze. A po drugie, włączyłem reklamę, będzie jedna, maksymalnie dwie, bo jest po 24, jak ładowała się mapa. I możemy go dać możliwości. Następnym razem to was uprzedzę, że będzie reklama, żebyście nie byli wkurzeni, ale nie bójcie się, nie będę wpierdalał reklam w jak to się nazywał? W środku walki. Bąkul będzie co najwyżej, co 15 minut łaził się wyjść stać. Ja udało mi się, Przypadkiem. że mnie opie tak wiele. Przypadek? Nie sądzę. Potem powiem, że pójdę pod... Morzisko. Uważaj, co to za lagło? Co za lagło? Ej, te czołgi stoją, to ja nie wiem, co to jest. Ty możesz dowódcę? Ej, Ja... wylazy hopek, to jest pusty ten blank tank. Biera, nie ciulej! Kto to szczylo do... No Co jakiś- z Atomic Bomb? Co Chłopie, on za chyba ciula? Anung, ja nie wiem, dobra. No kajne chyba Anung.
Dobra, ja wpiął. I teraz sekujemy. Ej, z przodka hopie tanki są. Widza, tankierka, zebrał lejty. hopie, leca. Ja, ciulej mu. Ja mu dostał wcisnę na hopie, swajmal. ja mu wcisnę Ja, na... dobra, już lek, już. Bo będzie już. miał durszfal, hopie. Czekaj, o pieruna, tam hopie, jadą świry. W to, Kaj. Jedzie małe autko w kierunku dużej anteny. Dowej do przodka, ja jada za tobą. Dowej, ja, jasne. Jest do, a ja się zawołam pieruna. Co jest troska z tego. Tam. Złonacy. Ej, jadą te... Jadą widzę z świry, no, ja przodka, wiem. Ja się jadą, czuję jak chłopcy, wyjechał jadą. na ten... Sidry na Dakar. bojówce. Za tobą loto jakoś ciula. Loto... Za tym stromem przy tym... Ej, opek jadą. Kaj! Ja nie wiem co się dzieje. Za tobą jechał hop w aucie. Czekaj, Ale każdy w jakim pojechał Matisie? Czy... W Tiko. Ale on to miał w tego, na Barburka se kupił Matiza. A ja to nie wiem na co on się to kupił. Może na Abrahama se On kupił. się to... No nie, na Abrahama to piżama. 3 reklamy miałeś na FBS Ammo? Nie, no to na tyle to nie. Ja ustawiłem 60 sekund. Czyli Miały to być jest 4. 30. No chyba, że miałeś... O! Ja jest faktycznie ten gość za nami. Kaj, a ty jest... Kaj żeś ty jest, bo ja cię nie widzę w ogóle. Dupło. Jo wziął B. O, w noc tłukło. Jo... Dobra, ja wziąłem B, jada... wszystko mamy. Ej, wiecie, nie widzę krztyc. No bo jest na A, hopie. No ja nie widzę... Jak już chcesz szampiera? Czekaj, bo my wszystko mamy. Ale ja nie mam geldu. No, a to nie, no to też nie mam. Gel to wdycki biera. Kto by nie Powiedz dował? mi, kto u was rządzi, ty czy Frela? Co? Nie tego. Ale mówię geldami. To A jest, to, wiesz, a to nie, to żaden nie ma. nie mo. To jest... Egal, Czyli ten, kajny żaden nie wie. Kajny geld, w tokolwiek widział, w Kajny tokolwiek wie. Kajny geld, kajny problem. O, ciul. I C4 eksplozyw. Dziękuję, dobranoc. Dobre, czekaj, bo nam Nie, B English. wzione. Dude, To ja jada, nazot. we can speak English. Podgłośnie Mikołaja. Ja, już cię podgłośnię. Nerfer... T. Podgłośnie. Geld. Kaj Czekaj, jest... bo jest zajść na nam B te wzione. Tyś jest, nie wiem, tyś jest w tanku, albo we fligrze, albo każdy jest. Teraz jest mikołajkowy ten podgłośniacz. Liklausowy No i da do ciebie blok się respia. werbunkowy. Jo jada tankiem na B. Powiedz mi tak, czy ty masz odblokowane czy ty masz wrzucone do tanka teraz, w tym momencie, PZ-kę, rakietę? Nie mam ciężki To ten jest tak trochę taki ten, Są co? taki... Bez złośliwości. Irwin. Dobra, na przodku, widzisz jak ciulają? Widza, hopa, zabił go. Dostał lejty. To ja lecę na przodek, hopie, cisna. Czekaj, ciulna. O, zabił ich. No to wracam z powrotem. Dobry. No. I dobry. Hopie! No nie mogę przejechać, a już nie muszę, dobry. We don't speak Americano. Ja... Dobry, to wamy na A. Ej, ale musi być taka akcja. No tako fest, do porządku. To tam namierzą. Ej, tanki z przodka, To tanki z namierzą. przodka. Dobra, ja wychodzę, hopie, ja namierzą ich z Javelina. Ja go wezmę od zadka. Kurde, sam jest hopie, tako sieka. A nie, widzę go, dobry, dostał lejty. Szmary dostał. Ja się tak Dobra, ostatni rozczuł, jak w Mediamarkcie robili bony za 5 Ja... zł. Oni też tak łazili. Hopie, tam jeden drugiemu rynka połamu. A gadali, idź hopie, idź, to się zarobisz tam. Hopie, No. kupisz se tanio ten Telik, radio, ja tyli. farelka. Powiedział, idź se kuchenka kupisz fajnie, wiesz. Se poważyć co na tuba, Mikrowela. mikrowela, chca niewiela. Dobry. Zaraz O, będę- widza, hopy są tu. Momyce. Momyce! Mamy. A ja myślę, że ty w mycce hopy stream teraz nagrywasz. Ej, a tyś powinien nagrać hopy tak jak za dawnych czasów, jak za pierwy, wiesz? Za starego pierwy. Za tego Za łodnego. Wilusia. Za Wilusia to też było co Za, innego. nie, za Wilusia to jak my Niemcom do zupy, nie? Ja, Ja... my scali ja- hopie. Jak jo ty musisz dzistą hopie ciułia, nie? Dobrze, że durfal nie był. Mozisko. Tak to było.
Widać z przodka jakieś łone. Dostał roz, einmal. Zweimal. Synek Pito. Hopie, a wiesz co dzisiaj się działo na Jarokach? Nie wiem. Panie, ten z miasta cudów. A ten! Hopie, on miał 300 widzów i Ten to ryży! ja, on jest Jo... No nie. to redhead. Nie mówi się ryży, tylko rudy. O, ciule! Tanki hopie po prawej. A ty Ja się nie dowiedział, że osoby, które mają rude włosy, to wolą jak się godą, że są rudzi niż ryży. Ale przecież, czemu się mówi, że ryży? Przecież ryż jest dupcy, biały, że- nie? I wiesz coś na ten temat? Co? Nie, jo nie wiem. Jo się nie znam pana. Jo sami no sprzątam. Dobra, pod synki sam legli, to jo już robię. A jo już ich zabił naszego tego, łonego. Zabił, że hop. Zabił, że... No ale jo nie chciał. A tyś do łonym... Ten serwer, żeś ciep na czacie? No ino! No ino! A to dobre. Co tak cicho na czacie? Panie, bo czaty są zdupione to roz. Zabił, że... Ludzie teraz chcą patrzeć, co się dzieje. A się dzieje, sam się dzieje. Patrz, ja teraz Oje. za Nikolausem. On jeszcze nigdy nie był Dawaj. tak żwawy. Ostatnio był Jo. tak żwawy, jak dostał na przerwie durchwal. Ja to pamiętam. On tak leciał, tak mu się żyć tak samo ruszała. Tak to my jeszcze, ale to jak my Jak za się w szkolorze tym- boli Jak jeszcze. się nie? w tym ustępie zawarł. Jak tam tłukło całą noc, cały dzień. Potem przyjechał pan Stefan z Dupcy tego. sleki. Pan Stefan, bo szefowo. Ciule, a zebrał żech z przodka kolej tego banioka z tyłu. Widziałeś go? No on mnie zabił. O ciulu, żopy. Jolek, Wiem, ale ja czekaj, tu już jest się da. na. Ja już idę. Już sam wyda. Już ich jest. Uważaj, masz jakie, Szczylo, czekaj. masz jakie Mom, lecidła? Mom, pójdź sam. Ciepna ci, sam bez te okno, moż. Chłopie, ja się. O, jak się dobrze czuję. Zebrał żeś. Chłopie. Hopek, a sam stoi tym, ja go nie widział w ogóle. W to. Jak on mnie wziął z Iberaszunga. No tym łonym. Za tym What the kamieniem fuck, stoi, ty? hopy, a szczylo. No. Ja go nie mam z czego cylnąć. A ja go. Chłopie, ja go. Disabled vehicle. Sztyć szczylo albo nie? Nie, już chyba nie szczylo. Wiesz- Wylos, Ja synek. z dupy. Dostał, dobra, zabił ich. Zabiłś? Zabił. Ty, musimy stąd Pitać. run away. Dowej na co, bo biorą. Coś stało. Dostał żeś. Nie. Mi się zdaje, że Jolumbago dostał. O kurwa, hopie, strzelają. Nie ma. Ojej! Nie widzę. W to czekaj, wstowej. No. Dowej za tego, Ej, za tego robię krzoka. za Wojtka ich robię, czekaj. Ja się Nie kam... było... się Hopek. Opie! Ja się Pitej. kam... Ja się... Jo go zabił! Hopek go pilota zaszczylił. Ty, ja idę po ten helikopter! Tobie, gipku. To, ale ulecz mnie sam, chodź A sam za ten tym. Czekaj, ida. Kaś ty Dupca jest. to chłopie, leca po ten heliped. Ciul, żech padł. Czekaj, jo cię... Jest, der tanki z Nepal... A, ciula, że lek. A, Dobra. bo oni jeżdżą w takich... A, daj Nie. pokój. Sosnowca są, widać rejestracje. Widziałeś te rejestracje SO? No hopy SO. A wiesz jakieś, bo SS. Bo to był Sosnowiec... Czekaj, bo on tam dzielnica jakoś w Sosnowcu jest, nie? Sosnowiec Sieroty czy coś? Łoje! Ej, jo ida na ten, jo ida na biura. Ej, a skoro Bytom jest SY, bo coś prędzej od Bytomia miało, nie? No No, to coś musiało było być. na Co P. tam jest B? I Nie, no nie tylko- będzie. A będzie. Nie, bo jest BE na Będzinie. Dobra, jo lecę na A. Ja, twoja A. No, mojej. Jo, le- Okej, zawiją keca, ale co? A powiedz mi, czy ty się planujesz do tego, do Gdańsków przeprowadzić? Przekludzić? Ja się wstydzam. Nie no, hopie, wręcz na opach. O, pierona! No dobra, ale to... Jak są śluby, hopie, i wesela, No, jak się to wydaje... jest gorzoła. No ja gorzoła, ale w to kupuje ta gorzoła. Gorzoła, a masz kety. A to 50-50. Nie, a w to płaci za ten? Panny młodej, hopie. To nie jest tak.
Padosz. Czyli ty się nie musisz zmartwić o geldy. No ja się nie... Bo ty ich nie masz, no to co się mu zmartwić? No ja nie mam, no kein Geld, kein Problem. Jeden problem z glacy, nie? No. No. A, żeś zebrał. Stanka, żech to zrobił. Co ja zrobił? Coś ty zrobił. Ten... Hopie, robił kopyrtka w powietrzu we fligrze. We lufcie. Jo lecę za takim cynkiem, jo czuję, że on jest... Czekaj, ja muszę przybliżyć się do tego samolotu, on chyba z A Będzina ja ma stacji. beda- Jest der... Samolot z Będzina, ty to czaisz? Nie. Nie, ty nie szczeladzi, sorry, ale to samo. Ja to nie... Nie ogarnią. To już zasrogo Strzela... to Ja, hopie, strzelą, że... To są O, ja mam tanka, ja się wezna, a samochody beda... strzeladzijskie tak zwane. A ja cię widzę! Ponkul, alo, ty się we fligrze. Ja, żech zaszczelą. Jo, O. koniec. My to wygrali, czy my przegrali? Ja wygrali my, hopy. Inno. No, Mikołaj, ty masz dużo rzeczy na głowie, to twojej Freli pytam. A to z kuli tego. ty jest, to niedobrze, bo jeszcze Adze będziesz musiał płacić za to, że się zajmuje twoimi sprawami. Dobra, hopie, ja leca w ponton. Dowej, do mnie, hopie, Czekaj, di pontonin. bo... Hopie, Kajngel. jo cisna, jo turupca. Dobra, kierunek, A jo jest... Co ja robię w ogóle? Ja nie wiem. Ja biorę pontony i tego, do przodka. Ja płynę za tobą. no i dobrze. Wiele samych hopa, 21 na 20. No to tak akuratnie. Hopie, jak ja się łożdzistą, A Aga się pyta, ze trzeci zajty, kiedy ty się znodziesz hopie frela? Co? Kiedy ty się znodziesz frela? Aga pyta, tak? Ze trzeci zajty. Hopie, tutaj są tak porządne dziochy u nas, że mi jest aż gańba wziąć jakokolwiek i ją złonaczyć na zła strona. A, to bez to. To skuliwonego. Ojeny, co się sam dzieje? A Przejmuję. tyś pojechał tak Obiera fort. hopie, obiera No i Oleca, to czekaj sam na mnie. Oje, już mnie nie ma, bo mnie team... Już cię nie ma. Jakiś ciul mnie zabił, stary koktajl, czekaj. A w to cię zabił, a jak on, co on Koktajl zrobił? z naszego, a to z naszej drużyny nas... No obejść, no. Jo, wiesz co, jo mi... Czekaj, jo wejrza. Że on miał jakieś pochodzenie, nie powiem. Jo wejrza. A, to go dość po tymu. No tego onego. A, ciulów stos takie one. Dobre, jo wziął. Jo ma hopie, jo biera ten, jo mam jeepa, pójdź sam, wleź. Jadymy. Hopie, nie tite jest po północy. Co to? Dobra, ja będę strzelał. Hopy, jo na ręcznym wle. Jo, to co? A, widziałeś. Powiem Czekaj, ci, Kaja dymu. masz coś w sobie z tego, z gimbusa. Dobrze masz ręczny wyćwiczony. Uważaj po prawej. Mam grajkę. O, wiele hopa, szczelej, bonkul. Fire fry. Czekaj, jo to sam zrobię, bo Drugi widzę, że hopy. ci nie idzie. Ej, ale tyś mnie Jo zabił, hopie, szczelej. na dachu. Dobra, jo dostał. Jo zabił, hopie, no myślisz, hopie, mnie sam nikt nie jedzie tym autem. No, bo jo lek. Po tymu. Czekaj, już się szpawnia. Dobra, jadymy. Hopie, Cio. już się sam zabił 4. Ja. Ciś. O, ciul, No, sto. przecież Czekaj, jo wyszło. pitą. A, my dobra. pitną. Troszkę Dobra, to my żeś się pitli. słonisko, A, jacyś pitną, ja, tyś pitnął. Ja chciał Dobra, cipnąć, hopie, a- ciś, czekaj, C, dowej C, idymy C. No dową. Już idę. No. I on się, No, a- hopie, on się w garażu jakimś sam ze szpawnią. To ja już ten. Dowej, Czekaj, ja mam podniosę, plan. bo sam obleży. Wiesz jaki mam plan? Chodź do tego Lik. czperka. Ja cię nie widzę, kaś ty poszł. Tu. I on jest przy jeepie takim na tym placu, przy flacu. Widzę, dobra, idę już. Czekaj. Teraz ty będziesz strzelał. No, dowej. Pokazuwa, no, na tuba. A, po asza się. I teraz ręczny. Nie, mi to nie wyłazi. Byś się wziął. O, ze zatka! No, po prawej, Pierą. za autem, za tym tirem, Nie, za tirem, dobre. za tirem. Po I jeszcze po prawej? prawej całkiem.
No na do wierchu. Chłopie, wylale ci typa, ty to są naci. Zabiorę. Jezu, rakieta! Jezder. O, a łup cyrklowo. No troszkę tak. Żeś to zanacył. Typ pisze, że ja cheatuję, lol. No, nie licho, chłopie, fichta. Atakujemy na D, panie. Trzeba. Czekaj, bo ja biera ładunek C4. Coś ty zrobił, synek. Co ja zrobił? Nie, mówię do typa, wiesz, jeden z drugim, hopie, co oni odpierdzielają. A, łodne? Sztelungi. Dobra, ja idę. Pójdź sam na E. Hopie, robię co mogę. Jo nawet fana inno przycisam. Rób trochę więcej. Ej, a powiedz mi, jak to jest, że oni na wojnie, każdy żołnierz ma przy sobie fana i ją zawsze może zmienić. No wiesz. Ka oni ją trzymają. Ka oni ją trzymają. Hopie, no to jest roztomajcie, co ja ci mogę powiedzieć? To jest aż głupie, aż by było gańba, hopie. No mnie też tak, ale ino tak trochę, nie tak kwestia. Nie, tak troszeczkę, wiesz. No, Zawsze, żeby coś... Mam gańba na 90%, bo trochę się cyką, wiesz? trochę się bojam. No, bo ja... No a z kuli tego. Dobra, ja mam E. Hopie, Hopie, a ty jo, żeś trzeci, a jo jest... Jo, to jo jest zdupie, czwarty. jo, fasioku leża. Hasioku, Hmm? a nie możesz tak gańba kole Hasiów legać? Nie, bo jest Hasio maszketnik. A Hasio Sznupek. I ostatnio opy na Hasioku takie cuda znalazł. Ja ci mówię, tu właśnie w Battlefieldzie. A coś z napisem. O, dostał. Hopy, 2 Rzymloki, Starobrojtka, Fuzekle i jeszcze taki ten... Oje, czekaj, zaraz ci powiem, bo we mnie ktoś napierdziela, a to mi się źle go z pękniętą i połamaną miednicą. I jeszcze z przebitą tchawicą. Już leża, wiesz? Ja się teraz... A ja się ze Ja szpachą już żyknę teraz. kolecia. Powiedz moim widzom, że puszcza reklamy. Ostatnie tnienie. A słyszałeś, co się stało? Bo dzisiaj oglądałem Emila StarCrafta, nie? No. I tak go nie oglądam, bo my tam w sumie nie gram w tą grę, ale tak lubię popatrzeć, jak ktoś jest profesjonalny, nie? On tam właśnie fajnie to komentuje. No i była taka akcja, że gadali, że jakiś streamer, jakiś na Iratus, jaki nie pamiętam, czy to Polak, czy nie, powiedzieli, że on już kończy streamować, bo nie da się zarobić na streamowaniu StarCrafta, nie? A ktoś zaczął gadać, że no, a Wąziu też coś, czy widział ktoś Wązia, bo on faktycznie ma przerwę, nie? A powiedzieli, że no, bo tamten właśnie, o którym mówili, powiedzieli, że wrócił do szkoły, a ktoś powiedział, no Wąziu też ma przerwę, bo wrócił na studia. I wszyscy zaczęli gadać, a ciekawe co Wąziu studiuje, no tworzenie pralek, kurwa. Było inżynierię pralek. A tak to No bo on chciał zawsze zawsze chciał projektować pralki, nie? No. Wasz maszyny. Hoppy, jo idę na... A, jo czekaj, jo idę. Ty. Durś. Durś. Fal. Fal durś. Dobra, mam autko. Dobra, jo leca, dźwigą kieca i leca. Czekaj, a jo nie mogę wleźć. Jo wleza. No czekaj. A jo nie No po widzę do jakiemu- tyłu, hoppy. No. O, teraz kijeć. A, możesz strzelać. Ja. Ja, co jakby my do wody wpadli, coś się stanie? O, jo, czekaj. Się utopimy. Dobra, Zurich. Links. Und Geradeaus. geradeaus. Oj, ciur. Ich bin tot. Dobra, wsiadaj za pierwszego. Dobra. Za, Jo mam prowadzić. A tyś... Kaś ty jest? o, jest tot. A, oh mein Gott. Jo, w kanonierce, hopie, jada. Du bist tot. Ej, możesz wsiąść do tego auta, co jest? A ja nie wiem, kaś ty jest, ja cię Hopie, nie widzę. kanonierka, taką w wodzie. A to nie mogę, to jest kanonierka, inno jak do To się jednego. nazywa ten Amtrak, czy jak to tam się... No... Kubelwagen. Ja, ale ja muszę sam być. Ja muszę strzelać. To strzelaj. A do porządku tak no. A ja widzę hopa i ja mu zaraz zrobię... O, Ty, a nie widzisz jakieś działchy? Ty, A sam nie ma.
Ja by wolał jakby sam jakoś zamiast hopa była jako frela, wiesz? A nie mo. A twoja frela by nie chciała, żeby zamiast hopa była frela. No nie. No nie. Czekaj, What the tyś jest, a tyś sam jest, a to ja tak nie chcę, no. Kanał burzowy. Ja nie wiem, pana. Nie pojo ciulum. Do. Ciulej. A ciule z godule? A no, Nie dogodzi. What? Co to hopy za samoloty tutaj latają? Szalone dzikie węże. To są fligry. Ja w to nie wierzę. Jo nie wieża. W biało wieża. A kaj Białowieża leży? No hopie, fort. Ja nie wiem właśnie. Fort daleko. Daria się rozmarzyła, nie? Widziałeś co napisała? Ja. A ona, ci mówię, ona jest taka fanboyka troszkę. No. Tako zakochano. Ja nie wiem czy wątrubianka pozwala na to. Czekaj, wątroba to jest ten... Liber... Opie, to ja nie wiem czy ona... Hopie. To łona od gorzoły. Liber wuszt, ja. No to Liber wuszt to faktycznie, patrz, wątroba, No. nie? I to jakbyś pomyślał, to nawet to ma sens. No mo. Być. Ej, a jak ty byś chciał być narządem człowieka, to jakim byś był? Jo? Ja. Eee, Ale wewnętrznym zaznaczam. to ja by chciał być płucem. Bo co? Albo się dycho tak fajnie, nie? Ja? No. Nie, to ty byś nie mógł być płucem. I no bych pewnikiem bych tubery chycił. Bo by se, Albo- jak ty byś był płucem, No, to by hopie, nikt se nie mógł od ciebie oddychnąć. zakurzyć. Od A ciebie byś się czas, tubery chycił, od albo tego ryma. Mikołaja to trzeba dychnąć czasem, a tak... ciul. Nie szłoby od niego dychnąć. Dobra, Łoen. Fort Boyard. Hopy, Jest der jo jest trzeci. Schlachtfeld czyst. No. A co to jest WM?